Bèk upat-upat keu gob. Upat adakala dengan lisan, adakala dengan tulisan, adakala dengan até tameuupat. Syekh Junaid, saboh uroe neukalon ureuëng mita seudeukah muda. Teuseureh lam até beliau lagée nyan muda peue jak mita seudeukah. Geubeudôh geuwoe, geumeulumpoe lah trok u rumoh, seakan-akan bangke aneuk muda nyan geuyue pajoh bak Syekh Junaid. Teuingat beliau, "Ya Allah, nyoe dum rupanya masalah teuntang upat. Hana lôn peugah bak gob teuntang jih, teutapi cuma teuseureh lam até, rupanya trok tingkat nyoe bahaya upat." Ngon até teumasok upat. Ngon lisan pat nyang tadu, peugah keu keuchik, peugah keu teungku imum, peugah keu tuha dusun, peugah tuha peuet hana pat. Sabe tapeugah-peugah keukurangan gob, upat. Sehingga ngon seubab upat kheueh teutimbulnya peucah beulah. Sehingga lé po pulan nyoe peugöt keulompok droe, po pulan jih peugöt keulompok droe, uap galak that taseumeurah. Maka jaga lisan mak, jaga lisan teungku meutuwah, tanyoe bék galak-galak that meuupat, supaya tanyoe udeb lam masyarakat nyoe bersatu, yaitu supaya meusaboh nak mudah bak tapeujak buet. Meunyoe meusaboh, insya Allah mudah. Tanyoe Islam neupeugah, "Al-Islamu ka jasadil wahid." Tanyoe umat Islam nyoe lagée tuboh nyang saboh. Tuboh nyang saboh kiban teungku saléng bantu-membantu. Hana meupeucah beulah tuboh nyang saboh. Kalon keunoe ateueh lôn, nyoe tuboh nyang saboh. Hayeue ulée lôn malam nyoe isôk peci, soe peusôk droe kon. Teulhat peci bak labang, asée ipok lé ulée. Ipok keudroe. Han mi hana ibantu lé aki. Icingklot aki trok iho bak labang. Hayeue ulée wab ibantu lé jaroe, icok peci peusôk bak ulée. Ka hantom ikheun lé jaroe bak ulée, ka pok keudroe keuh. Hantom, saling bantu-membantu, tidak ada saling menjatuhkan. Tanyoe umat Islam ka jasadil wahid lagée tuboh nyang saboh neupeugah. Neukalon mak, bak ujong aki sakét, sakét ceumeukab. Ikheun lé babah, "Aduh, aduh," ikheun lé babah. Peue pasai babah jak kheun keu aki, "Aduh"? Rupanya dia sayang terhadap aki. Ka hantom ikheun lé babah bak aki, ka sipak lom batée, beujra keu keudeh. Na tom? Hana. Malah ijak jaroe igusu, ibeudôh babah ipruh. Kadang-kadang tacok purih tacungke, tacom lom ék ceumeukam nyan. Islam itulah ibarat tuboh nyang saboh. Hantom na gaki jaroe uneun jak dhot jaroe wie. Jaroe uneun kok hék ikeureuja, imeukat, ijak u blang, ijak lam neuheun ngon jaroe uneun keureuja. Watée meurumpok péng useuha jaroe uneun bloe jeuem ho tapeusôk bak jaroe wie. Na ikheun lé jaroe uneun bak jaroe wie mangat that kah sôk jeuem kée bloe. Hana. Itulah umat Islam mak meutuwah. Maka tanyoe udeb nyoe harus saling bantu-membantu, bék saling menghujat, bék saling menghina. Tanyoe harus bersatu mak meutuwah. Maka jaga lisan, bék galak-galak that peugah keu gob, karena wab galak-galak taseumeugah hinoe kheueh timoh peucah beulah. Jaga lisan mak, bék meuupat. Óh lheueh nyan dak teukeudi na salah bak gob nyang tadeungoe bak hapông nyang gob, bék bagah langsong tapeugah. Pareksa ilée. Biasa na keujadian lam gampông asai malam minggu peugöt ronda. Ubena aneuk muda beudôh bandum jak ronda lam gampông. Terutama rumoh-rumoh ureueng agam nyang hana lé peurumoh. Rumoh-rumoh ureueng inong nyang hana lé lakoe ronda lah aneuk muda pareksa. Aléh kiban keujadian malam minggu baroesa saboh malam. Saboh rumoh na ureueng lam rumoh nyan inong agam hana bajée bandua. Itamong aneuk muda rot jeundela isut bandua. Iba u meulasah iseumanoe teuk ngon sabon jak sampan, poh 3 malam. Meugah lam gampông peunilet nyoe putra, kak pulan ngon bang pulen malam baroesa geumeuzina. Peurtanyaan lôn, tarumpok ureueng agam ngon ureueng inong hana bajée dua teungoh geuduek ateueh teumpat éh, jeuet huköm ureueng nyan meuzina? Tidak boleh. Barô jeuet tahuköm sidroe-droe ureueng meuzina, beuirumpok, beuikalon lé peuet droe ureueng agam, beuteungoh lam proses zina. Maka tanyoe jaga lisan bék gadoh peugah. Pat nyang taduek peugah hai si pulan malam baroe meuzina nyoe. Si pulen malam baroe meuzina nyoe. Hanjeuet dah. Kiban kon meuzina teungku bandua tan bajée. Man watée hana bajée geumeuzina. Aduh teuh. Kadang sigeumurot. Nyoe, kadai kak nyan geubuka terapi jeuem poh 3 malam. Trok bang nyan mangen badan geuh. Hanjeuet jak peugah gob meuzina. Maka jaga lisan mak meutuwah, beuna malée teuh bék tateujeuet. Meuupat. Woe bak that. Tanyoe ureuëng agam wajéb khitan nak suci, ureuëng inong wajéb khitan supaya nak ubeuet hawa nafsu. Maka usahakan adoe lôn nyang dara-dara beuna sifeuet malée supaya geutanyoe bék binasa. Rasulullah ketika neupeulahé lé Allah, beliau makhtunan, ka lheueh khitan mak meutuwah. Itulah mukjizat nyang keudua. Hana deungoe lé. Nyang keulhée, ketika lahé Rasulullah, beliau putéh gleh meucahaya. Beda ngon lahé tanyoe, tanyoe peunoh darah, meulabô deungon kotoran, sehingga meuáh tapeugah, mak geutanyoe geupeulahé tanyoe geuru darah dan keutuban. Bahkan limong boh ié peungorbanan mak keu aneuk, han ék taboh yum lom hingga malam nyoe. Bahkan bila kaya ijo teuh sampai án kiamat, gohlom teuntée ék tabayeue limong boh ié nyang pernah mak korbankan keu geutanyoe aneuk. Nyang peurtama ié darah nyang mak ru keutika mak peulahé tanyoe. Bahkan na mak nyang peundarahan, seubab peundarahan mak neuwoe meuhadab Allah. Nyan teuh aneuk nyang mampu bayeue darah mak, gohlom na teungku meutuwah. Nyang keudua, keutuban mak. Bila mak leubeh awai bicah keutuban, han mampu geupeulahé tanyoe normal, payah geupeuplung lé ayah rumoh sakét u Bireuen, hase Bireuen payah plueng Banda Aceh, deumi jak plah tuboh, deumi aneuk, teuh aneuk nyang mampu bayeue keutuban mak, gohlom na. Nyang keulhée, ASI nyang tapiep bak mak seulama 2 thon sapoh. Lagak, seuhat tuboh mak jeuet keu sakét. Wab tanyoe piep saripati tuboh beliau, hana aneuk nyang mampu bayeue ié susu mak teungku meutuwah. Nyang keupeuet, ié mata nyang jiteubiet bak mata mak. Saat mak peutheun sakét geupeulahé tanyoe, hana jiteubiet peue laén. Su mak gadôh, seuhingga nyang na meuléng-léng bak mata neuh, itulah ié mata bulut boh mieng. Teuh aneuk nyang mampu bayeue ié mata mak hana teungku meutuwah. Nyang keulimong, ié reuôh nyang jiteubiet bak tuboh mak. Keutika mak beungoh uroe neuteubiet nak mita raseuki neutupah seumula bak blang gob. Neupupah peuék ateueng neuheun gob. Jeuem poh 10, poh 11, poh 12, poh 2 neujak lom sampoe seupôt. Mata uroe disentée tuboh mak geutanyoe. Dua lapéh neusôk bajée jilbab nyang na bak ulée, tumboh bulut ngon ié reuôh, deumi péng 100 ribée nak na peue geujok keu aneuk beungoh theun jaroe jak sikula. Teuh aneuk nyang mampu bayeue akan ié reuôh mak gohlom na teungku meutuwah. Maka coba, tanyoe nyang hadir malam nyoe, sekalipun ka jeuet keu ayah, sekalipun ka jeuet keu mak, ingat, dilée tanyoe bandum pernah jeuet keu aneuk, maka balah jasa mak biet han ék tabalah, setidaknya bék jeuet keu aneuk nyang teumeureuka ngon mak, teumeureuka ngon ayah. Beujeuet keu aneuk nyang berbalas budi terhadap ureuëng syik. Peue barangkapeue peugah bak mak, peue barangkapeue cikot bak ayah, bék sampoe jeuet keu aneuk teumeureuka. Meunyoe teumeureuka ngon mak, meunyoe teumeureuka ngon ayah aduen meutuwah, ingat, kreueh lidah tawoe meuhadab Allah singoh. Kisah mak meutuwah. Masa Rasulullah na sidroe aneuk muda namanya Alqamah. Alqamah sakét. Beudôh peurumoh peugah bak ureuëng, jak peugah bak Rasulullah. Watée trok bak Rasulullah, neukheun lé Rasulullah bak peuet droe sahabat, teumasok Bilal, Ali bak watée nyan yue kalon Alqamah sakét. Watée trok sahabat bak rumoh Alqamah, neukalon Alqamah keuneuk meuninggai geupeuintat. La ilaha illallah. La, teugleueng lidah Alqamah lakée meuáh. Geuulang lom, geuulang, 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 teutab teugleueng han leupah geubaca. Geubeudôh Bilal geuplueng bak Rasulullah, "Ya Rasulullah." Putra. Alqamah meulaén that, "Ya Rasulullah. Ketika kamoe pintat deungon la ilaha illallah han leupah geubaca, kreueh lidah." Hana geutanyong lé Rasulullah Alqamah peue sakét. Nyang Rasulullah tanyakan, "Bilal, Alqamah mantong na ureuëng syik?" "Ayah, hana lé, mak mantong." "Peugah bak mak Alqamah yue jak keunoe siat." Akhirnya ibunda Alqamah menghadap Rasulullah. Neutanyong lé Rasulullah bak ibunda, "Wahai ibunda, kiban keuadaan aneuk droeneuh Alqamah?" Neujaweueb lé ibunda Alqamah, "Ya Rasulullah, aneuk lôn Alqamah saleh, ya Rasulullah. Taat, dipuasa, diseumayang, dimeuseudeukah, saleh, jroh that aneuk lôn, ya Rasulullah." Neutanyong kali keudua, "Ibunda, kiban hubungan droeneuh deungon aneuk droeneuh Alqamah?" "Ya Rasulullah, aneuk lôn, ya Rasulullah, Alqamah sabe-sabe dipeusakét até lôn. Aneuk lôn Alkamah sabe-sabe dipeurok ie mata lôn, dipeuweueh até lôn. Hantom ideungoe haba lôn, sabe ideungoe, sabe ideungoe haba inong. Nyan aneuk, ya Rasulullah, aneuk teumeureuga. Kheun lé Rasulullah bak para sahabat, "Wahai sahabat banmandum, peusapat kayée, peudeb apui beuraya, bah tateut Alkamah hinoe donya, bék lé neuteut lé Allah singoh uroe kiamat." Neukheun lé ma Alkamah, "Ya Rasulullah, han sampoe até lôn kalon, ya Rasulullah, aneuk lôn boh até lôn neuteut, ya Rasulullah. Meunyoe han sampoe até neukalon, peumeu'ah keusalahan Alkamah." Barô neupeumeu'ah lé ibunda. Akhirnya, beudôh Bilal geuplueng bak rumoh Alkamah, trok bak rumoh Alkamah beliau di luwa, deuh neudeungoe lam rumoh iteubiet kalimat, "La ilaha illallah." Alkamah woe meuhadab Allah deungon meuucapkan la ilaha illallah. Tamong Bilal u dalam geupidato, "Wahai para sahabat sekalian, nyang membuat Alkamah bunoe kreueh lidah, han leupah geubaca la ilaha illallah karena murka ibundanya, saat nyoe ka leupah neubaca la ilaha illallah karena keumaafan daripada ibundanya." Maka adoe lôn, aduen lôn nyang muda-muda, aduen meutuwah, ngon mak, ngon ayah beugét. Watée mak peugah haba aduen, watée mak peugah haba adoe meutuwah, kalon ateueh wajah mak, peurati wajah mak. An-nadhru ila walidain ibadah, kalon wajah mak, kalon wajah ayah ibadah, neupeugah lé Rasulullah. Bék watée neuhôi lé mak laloe ngon HP tanyoe. Tem peugah haba lé ayah, hana takalon ateueh wajah ayah, bék meunan. Kiban cit beugét ngon mak, beugét ngon ayah. Peue barangkapeue peugah bak mak, "Mak, nyoe na lôn bloe keudè mak saboh di Samalanga. Reuncana lôn nak meukat peuci, lôn nak meukat silop, neumeudoa mak beuh, beulagot beumaju," peugah bak mak. Doa mak mustajabah. Mak tanyoe ubé bangai jeuet, tapi leubeh hayeue mak teuh keutimbang para aulia. Sehingga na gurée geukheun, mak geutanyoe ngon 70 droe ureuëng lagée Abu Ibrahim Waila, hayeue mak. Pakon? Karena doa ibu mustajabah. Ibu itu adalah aulia yang tidak bersorban terhadap aneuk. Mustajabah doa mak keu aneuk. Sehingga Nabi neupeugah lam hadis, "Salasatu da'watin mustajabatun la syakka fihinna." Lhée boh doa mustajabah neutueng lé Allah, hana ragu teuka hana neutueng lhée boh doa mak. Nyang peurtama doa neutueng lé Allah, da'watul mazlum, doa ureuëng nyang tanyoe zalim deungon meutuwah. Ureuëng nyang tanyoe zalimi, nyan doa ureuëng nyan geutueng lé Allah. Maka droeneuh nyang kaya-kaya lam gampông, droeneuh nyang hayeue-hayeue pangkat, droeneuh nyang raya-raya badan, nyang raya-raya su, bék galak that zalim-zalim gob beuh. Nyan meunyoe ureuëng nyang tanyoe zalim ibeudôh imeudoa bak Allah, peulom imeudoa bahaya keu geutanyoe, geutueng doa jih lé Allah, musibah teuh. Musibah teuh. Maka tanyoe hayeue ubé hayeue jeuet ngon ureuëng-ureuëng gasien teutab beujroh, bék saléng meuzalimi. Nyang keudua, doa mustajabah mak meutuwah, da'watul musafir, doa ureuëng nyang teungoh musafir. Neubeudôh dari hinoe mak ho neujak, u Lhoksukon na intat linto. Neujak u Panton Labu, neujak u Langsa, neujak u Banda Aceh na intat dara barô, jak woe tanyoe musafir. Nyan lam peurjalanan musafir nyan, sikrek doa beuna deungon meutuwah. Lé-lé seumayang lam peurjalanan, ka hana neubeuet jaroe, pokoknya beuna doa sikrek. Neuék moto, sira neuék moto nyan kadang neupajoh keuripek, puléh neupeugah haba lam moto. Ét doa beuna lam peurjalanan. Pakon? Da'watul musafir, doa ureuëng musafir mustajabah. Nyoe bék ék moto jak intat linto seupanjang jalan gadôh meuupat keu dara barô. Hana paih sagai dara barô, jiôh tajak geumeuloh teuteut ibi. Bék. Meudoa, da'watul musafir mustajabah. Nyoe meuáh mak lôn peugah, lôn malam nyoe hadir keunoe lôn musafir. Dari Juli lôn beurangkat mak, lôn jak u Banda Aceh siat teuk. Lôn piôh hinoe bak droe lôn peugah haba siat, siat teuk lôn beurangkat u Banda Aceh, lôn musafir. Doa lôn malam nyoe geutueng lé Allah, da'watul musafir mustajabah. Meunyoe peureulée doa beugeutueng malam nyoe, sigohlom lôn baca doa bék lé neuwoe, na deungoe? Nah, nyan nyang woe-woe pih hana meurumpok doa malam nyoe. Ku amin di rumoh deungku hana uprayeuk su tadi. Ka, da'watul musafir mustajabah. Nyang keulhée, doa mustajabah, da'watul walid alal walad, doa ureuëng syik teuhadab aneuëk. Maka peue barangkapeue peugah bak mak, peue barangkapeue peugah bak ayah. Peugah, yue meudoa sikrek dua bak ureuëng nyan, insya Allah mustajabah. Lôn tanyong, na hawa neuh udeb seunang? Na hawa neuh udeb bahagia? Na hawa neuh beulewat P3K? Nyang ka tuha peue hawa lom? Na hawa neulam udeb nyoe beutrok hajat cita-cita? Hawa ngon mak ngon ayah beugét adoe meutuwah aduen meutuwah. Jameun na sidroe aneuk muda, nama aneuk muda nyan si Amat. Kon si Amat Peuneulet. Buet hari-hari mak lakée meu'ah, si Amat nyoe asai ka beungoh cok geukawe duek bak binéh lueng keumawe jih. Keumawe, keudroe keumawe, keumawe. Saboh uroe teungoh keumawe lewat ureuëng bak jalan kôb jai. Jitutôp lé si Amat, "Hai bang, ho nyang ramé-ramé that?" "Kamoe meujak u kota siat." "Peue acara neuman di kota ramé-ramé that, jak lôn hai?" "Na lomba cerita 7 uroe 7 malam. Meunyoe ék teupeugah cerita i kota di istana raja, hadiah jih jipeukawen ngon aneuk raja." Watée jideungoe lé si Amat kawen ngon aneuk raja, geukawe bak jaroe rhot. Jipike si Amat péng keumawe, jangankan aneuk raja, aneuk keuchik han meurumpok. Ibeudôh iwoe ju rumoh. Sira woe nyan itanyong, "Hai, 7 uroe 7 malam kon treb cerita?" "Treb." "Hai, peue 7 uroe 7 malam, malam nyoe mantong 2 jeuem pi gabu teuh." "7 uroe 7 malam treb, nyoe han ék teucerita hôi ba teuh." "Meunurot informasi koh teungku teuh." Si Amat hana ipeurumeuen keu koh teungku, aneuk raja na acara nikah ngon jih. Ureuëng nyan lewat ju kota, si Amat ipiôh lé rumoh. Trok rumoh ipeugah teuh bak mak, "Mak." "Peue na, neuk?" "Nyoe uroe nyoe mak hana lôn keumawe mak beuh, meunyoe hawa neungkot tabloe mantong beu." "Oh, keuneuk jak?" "Lôn jak u kota mak." "Peue acara?" "Meunoe mak, geupeugah lé ureuëng nyoe ho ka lewat bunoe. I kota na sayembara lomba cerita 7 uroe 7 malam mak. Meunyoe ék tapeugah cerita 7 uroe 7 malam, hadiah mak kon ku gawat." "Peue teuma hadiah?" "Ipeukawen deungon aneuk raja hai mak." "Mam nyoe gadôh ku keumawe neu, pajan kawen ku?" "Dimeuh simanyam 7 juta teungoh. Nyang roh pi eungkot deuet hana meutateuoh pih." Ureuëng tuha lisek, ureuëng tuha lisek. "Neuk, 7 uroe 7 malam lomba cerita." "Nyoe mak, na bahan kah? Na bahan kah?" "Ho mak, insya Allah." "Peue insya Allah, nyang ka peugah haba na garoh. Hana ikot lomba cerita 7 uroe 7 malam, peue teuma keuneuk peugah?" Nyan meunyoe han ék ka peugah cerita 7 uroe 7 malam, hôi ba keuneuk teuk. Peugah lé ureuëng nyoe, "Mak, sang iko teungku teuh." "Bék kajak. Bék kajak, lôn ka tuha. Kah aneuk kusaboh sagai. Koh teungku keuhideh, lôn hana soe reu. Lôn sakét makét, maté lôn lam rumoh hana soe tanom. Kép bék lôn. Bék kajak." "Mak, mak, doa droeneuh, ridha droeneuh, mak. Idin bak droeneuh, aneuk agam droeneuh seulamat." "Keuneuk, meunyoe meunan kapeugah, idin mak, ridha mak, doa mak beurangkat." Ata ureuëng syiek meunoe jih, meunyoe ka tarayu geuh, nyang ka geubi. Maka meunyoe peureulée geubi-geubi barang kapeue lé mak, rayu geuh lé, "Hai mak, droeneuh ngon Abu Ibrahim Waila, hayeue droeneuh." "Nyoe mak, neubi ju droeneuh ngon Abu Ibrahim Waila sidroe geuh, 70 geuh droeneuh sidroe, hayeue droeneuh." Doa mak, ridha mak, idin mak beurangkat, ya mak. Trok u kota peugét lah musabakah lomba cerita. Peugét panggong saboh. Daftar punya daftar, si Amat meurumpok undian paling terakhir karena tilat trok. Duek lah yup tenda peserta. Panggong, ikeue panggong ipeudong algojo tukang koh teungku nyang han ék peugah cerita 7 uroe 7 malam. Bak sagoe panggong aneuk raja seb lagak. Blah noe dewan juri lhée droe, beudôh protokol hôi lah satu persatu peserta lomba. Na peserta phon nyang peugah cerita 2 uroe 2 malam, hana meupeugah lé, putôh teungku. Na nyang 3 uroe 3 malam, 4 uroe 4 malam, nyang cukup sakét. Na peserta 6 uroe siteungoh ka ipeugah cerita. Siteungoh uroe teuk hana meupeugah, putôh teungku. Si Amat iduek yup tenda ieu keu panggong. 6 uroe siteungoh lewat. Lam até si Amat ka jadeh tinggai mak sidroe gampông. Hana kuwoe lé mak eu, neupeumeu'ah salah lôn mak. Neumeujeuet-jeuet ju ngon ureueng sampoe rumoh mak eu, ipat 6 uroe siteungoh ka putôh teungku mak eu. Ubé na peserta bandum putôh teungku, tinggailah si Amat peserta terakhir. Ék lah ateueh panggong, peugah teuk cerita jih. Meunyoe na peugah cerita 7 uroe 7 malam, baru ipeukawen ngon aneuk raja. Hana cerita 7 uroe 7 malam, itarek lé algojo, meutrap ikoh teungku. Bandum ka abéh putôh teungku, tinggai si Amat. Ék di panggong cok mik peugah teuk cerita jih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Lôn peserta terakhir yang bernama si Amat, nomor undian sekian. Wahai para hadirin nyang ka abéh maté bandum. Dilée jameun, hai bak soe neupeugah si ureueng maté bandum. Dilée jameun na ureueng kaya geuh, seb brat kaya geuh. Padé meutong-tong, meugunong-gunong, meugunca-gunca, seb jai padé. Teutapi ureuëng kaya nyan hana geuboh zakeuet, seb brat paléh akai geuh. Hai ureuëng hana boh zakeuet keu ureuëng paléh nyan. Sehingga lé Allah Taala geukirém bala Darut padum boh, ijak Darut icok padé sineuk iba lé, icok padé sineuk iba lé, icok sineuk iba lé, icok sineuk iba lé, icok sineuk iba lé. Icok sineuk iba lé, icok sineuk padé iba lé, cok sineuk iba lé, cok sineuk iba lé. Icok sineuk iba lé, cok sineuk iba lé, cok sineuk iba lé. Dua uroe dua malam bak babah, cok sineuk iba lé, cok sineuk iba lé. Dewan hakim nyang simak cerita maséh ulée. Amat hana laén. Peue ka dua uroe dua malam cok sineuk iba lé, cok sineuk iba lé, peue ka lakée koh takui kah? Neudeungoe kupeugah nyoe lé. Meukaléh kupeugah uroe phon ureuëng kaya padé meutong-tong, meugunong-gunong, meugunca-gunca, i Darut padum boh, iba padé sineuk-neuk, kan saboh meutokol teuga ihu paja abéh. Meutong-tong padé geuh, iron dewan hakim nan turi tong bék kusak neulangtong. Akeunong dhot dewan hakim pih jih. Cok sineuk iba lé, jibuet droe. Cok sineuk iba lé. Cok sineuk iba lé. Maken lambat uroe, maken lambat ikheun. Cok sineuk iba lé. Ikeureuléng di ateueh aneuk raja. Aneuk raja ka meutikui. Hana peue ka tikui ngon lôn kawoe ateueh. Cok sineuk iba lé. Uroe keupeuet ikheun lé dewan hakim, amat treun. Pakon yue treun lôn, nak koh takulông saban lagée ureuëng nyoe. Padum uroe peureulée ceurita tujoh, 18 uroe teuk na peue kupeugah lôn. Hai padé meutong-tong, meugunong-gunong, meugunca-gunca, paja abéh. Jibuet droe. Cok sineuk iba lé. Nyoe nyang bék woe dakwah enteuk tanyoe lé ureuëng, soe peugah haba meukeulami peunalet. Ku Fadil cok sineuk iba lé, nyan lôn tem lôn. Cok sineuk iba lé. Uroe keulimong ikheun lé dewan hakim, amat treun. Nikah kah ngon aneuk raja amat, hai tasimak lé, cok sineuk iba lé, cok sineuk iba lé. Akhirnya si amat nikah ngon aneuk raja, icok peurumoh ipuwoe keudeh u gampông. Trok keudeh peugah bak mak, "Mak, neukalon aneuk agam nyoe." Ih, meulintée nyoe. Aneuk raja mak nyoe meusoe-soe mak. Andaikan hana bijak, sang mantong kuduek bak binéh lôn kumawi gohlom kawen ku. Dari kisah si Amat dapat tasimpulkan, meunyoe peureulée udeb seunang bahagia, beutrok hajat cita-cita lam udeb nyoe, nomor sa, ridha mak, doa mak, dan idin daripada mak atawa ureuëng syik. Nyan kisah si Amat nyan hana meutuléh, hana phon seutôt. Ha, kisah inspirasi ataupun cerita dongeng, tapi makna yang tersimpan di balik cerita si Amat penuh makna. Artinya, ridha ureuëng syik nyoe peureulée dalam udeb. Pengorbanan mak demi geutanyoe aneuk luar biasa. Neuro darah, neuro kutuban ketika neupeulahé tanyoe, berbeda dengan Aminah ketika neupeulahé Rasulullah, putéh gleh, meucahaya tanpa darah. Itulah mukjizat yang ketiga. Yang keupeuet, ketika lahé Rasulullah, beliau neupeulahé oleh Ibunda Aminah. Ibunda Aminah, meuáh tapeugah mak meutuwah, beliau nyan ketika hamil dan neupeulahé Rasulullah, keulebihan neubi lé Allah, hana sakét, hana keuluh keusah, hana nyoe hana jih. Padahai meunyoe tapeugah peurjalanan beliau neumeuudeb kôb weueh mak. Siat lheueh neumeunikah deungon Abdullah, hana treb masa, hana treb watée Abdullah beursamanya. Abdullah lakée idin jak meukat, jak mita raseuki. Keutika Abdullah leupah neujak jak mita raseuki, barang meuneukat pun abéh, beudôh rambongan meukat woe. Dalam peurjalanan woe, Abdullah teuka sakét hingga beliau piôh di Madinah, dan bak piôh nyan teurata, teunyata beliau neuwoe meuhadab Allah. Keutika Abdullah meuninggai woe meuhadab Allah, Aminah nyang mantong di Meukah hamil keu Rasulullah bak watée nyan leubeh kureueng 2 buleuen mak meutuwah. Sampai Aminah neupeulahé Rasulullah tanpa ditemani oleh sang suaminya. Tetapi keulebihan neujok lé Allah keu Ibunda Aminah. Aminah hana sakét, Aminah hana hék, Aminah hana keuluh keusah mak meutuwah, berbeda deungon geutanyoe uroe nyoe lakée meuáh. Geutanyoe uroe nyoe meuáh tapeugah sibuleuen hamil sakét lam keuieng, 2 buleuen sakét lam pruet, 3 buleuen hawa sabon cap sampan, 4 buleuen na ureueng inong hanjeuet eu mata uroe, 5 buleuen na nyang aneh lom hanjeuet leumah lakoe. Asai ka hamil bék lé neuwoe keunoe rumoh yah neujak aju. Teukareu awak nyoe teuk neuwoe lom. Aminah tidak. Sakét teungku, sakét saba mak meutuwah. Khabar geumbira Rasulullah neupeugah bak Fatimah. "Fatimah, aneuk lôn, na lôn ayah. Neuk, bila sidroe ureueng inong hamil, tiep uroe ureueng inong nyoe lam doa malaikat. Lakée meuáh, droeneuh mak atawa kakak meutuwah nyang hadir malam nyoe, teukeudi na droeneuh nyang teungoh hamil malam nyoe, baik sibuleuen dua buleuen, yakinkanlah, ubena malaikat-malaikat Allah bandum geumeudoa keu geutanyoe. Peue geumeudoa? Geulakée amphon desya tanyoe bak Allah, tanyoe nyang teungoh hamil. Na ureueng inong hamil lam kawan geugeusuk dada, "Alhamdulillah, alhamdulillah, mak." Nyang keudua, Rasulullah neupeugah bak Fatimah, bila ureueng inong meulahirkan, Allah bri amphon desya. Nyang keulhée, meunyoe ureueng inong nyan meulahirkan, meuninggai, meuninggai saat meulahirkan adalah syahid akhirat, Allah bri pri ureueng nyan daripada azeub kubu. Nah, hawa neupri azeub kubu? Jangankan pri azeub kubu, Teungku, kamoe geubayeue listrik lé keuchik sibuleuen mantong paih galak. Peulom pri azeub kubu. Thalathatun ya'simuhumullah min adzabil qabri. Lhée droe ureueng mak, lhée droe ureueng Teungku meutuwah, watée maté singoh lam kubu Allah jaga dari azeub kubu. Mudah-mudahan beurôh geutanyoe. Ya'simuhumullah, neujaga, neupeulihara lé Allah. Lhée droe ureueng. Nyang peurtama neupeugah lé Rasulullah, ureueng nyang neujaga lé Allah bak azeub kubu, al-mutawaffa yaumal jum'at au lailatal jum'at. Ureueng nyang meuninggai malam Jumat atawa uroe Jumat. Nyan maté malam Jumat, maté uroe Jumat, Allah jaga bak azeub kubu. Malam nyoe peue malam? Jak woe malam nyoe. Bèk ilée. Teukeudi meuninggai malam Jumat, uroe Jumat, nyan Allah jaga bak azeub kubu. Neuteuôt droeneuh inoe peuneulit, Teungku, lôn surah nyan kureueng yakin ku. Pakon? Meunoe Teungku. Thon nyang ka u likot jih na ureueng meuninggai inoe bak kamoe malam Jumat. Teuma Teungku kan beuliau nyan seumayang hantom. Ipuasa tan. Buet ih, meunyoe poh-poh 3 malam, ipeusoh barang bak kidée gob. Meunyoe malam-malam Minggu, bena rumoh ureueng inong na jih. Maté malam Jumat nyan model, ék pri azeub kubu, nyai teunya lé ureueng. Seucara lahé matan hadis Rasulullah, malam Jumat, uroe Jumat meuninggai Allah jaga bak azeub kubu, keu masalah lam kubu bainahu wa bainallah, hak jih ngon Allah Taala, tugas geutanyoe berbaik sangkalah untuknya. Beugöt dan teuh. Meuteuyong keu sifeuet nyoe sagai uroe nyoe hak tabah. Sifeuet brok sangka keu gob nyoe hak tabah. Bandum tanyoe manusia nyoe na sifeuet brok sangka nyoe. Maka Rasulullah neupeugah lam hadis, "Salasun la yakhlu minhunna ahadun." Lhée boh sifeuet hana sunyi bak manusia. Adakala na ban lhée, adakala salah saboh daripada lhée. Toh nyang peurtama, zannus su', brok sangka keu gob. Nyoe pasti na bak geutanyoe. Saboh uroe mak meuáh tapeugah, teungoh taduek ikeue rumoh. Lewat ureueng rot bak jalan. Ôk kuneng, bajée kuto, luweue agak kuto, beukah bacut. Meulikot taeu. Tacukéh lakoe teuh, "Ayah, sang ureueng pungo barô, Ayah." Kalon, ôk kuto, bajée kuto, tho, hantom taeu pih, sang ureueng pungo barô, Ayah. Neupeugah bak abang bèk that neubi meu'en bak jalan, icok lé ureueng pungo teuk. Rupanya, keutua duthon, reubah geulang neuheun geuwoe teuk na taeu. Ada peugah ureueng pungo barô. Nyoe lakée meuáh. Até tanyoe hana paih, zannus su', brok sangka keu gob. Lagée malam nyoe neuduek neu-eu teulông nyoe macam dula até nyoe. Nyang keudua, hasut, iri dengki. Kiban Teungku sifeuet iri dengki, sifeuet hana seunang kalon gob leubeh. Asai ka na ureueng peugöt rumoh, ka payah tipék koyok bak ulée. Gob bloe moto, tanyoe payah opname. Ipuwoe kulkah dua pintoe, golom culok cok, tanyoe ka sijuek bak taduek i rumoh. Nyoe iri dengki. Dan iri dengki nyoe hati-hati. Biasanya keujadian saboh level teuh. Nyang meukat sabe meukat. Nyang RBT sabe RBT. Nyang meuneuheun sabe meuneuheun. Peureté toke sabe toke. I kamoe teungku sabe-sabe teungku iri dengki. Awai droe kujeuet kugurée bak dayah, pakon awai jih peugöt balée lam gampông. Awai lôn jameun jeuet seumeubeuet bak dayah, tapi pakon awai jih ék khutubah Jumat. Saboh level iri dengki. Maka jareueng meunyoe beda level. Maka hantom taeu RBT iri dengki keu supir Pelangi, pakon jih peuet ploh droe peunumpang, sidroe keu sidroe. Level beda. Nyoe sifeuet iri dengki nyoe neupeugah hana sunyi bak manusia, bandum tanyoe na. Teuma carông-carông tanyoe bak takelola bèk sampai beudôh. Nyang keulhèe, setiap manusia neupeugah lé Rasulullah hana sunyi, pasti na sifeuet tiyarah. Peue treuk makna tiyarah? Meunyoe teujeumah droe, tiyarah nyan tuyur terbang, ticém. Artinya, udeb nyoe tacok peudoman bak cicém lé geutanyoe ataupun bak binatang. Lagée contoh, miseumaah lôn peugah, ikoh uleue. Tanggap nyan musibah. Tinggai jak lah u keudè trok keudeh bak jalan ikoh uleue, kheun bak ayah-ayah takwoe jak. Hai peue takwoe roh tak beulanja singoh khanduri mulod, manok ka lheueh tasi rumoh. Ayah, ikoh uleue tanyoe hana neu, nyan musibah teutrok ukeue teuk. Keutika ikoh uleue, teuingat laju keu musibah, teurlalu ceumas tanyoe lam udeb. Seakan-akan sial keujadian ukeue. Kon. Nyan sifeuet nyan jeuet boh. Pakon? Karena nyan adalah peukateun budaya jahiliyah jameun. Watée iklik kleueng, teuingat keu ureuëng meuninggai. Tanyong lé ngon hana deuh-deuh goe bak keudè lé. Anjeuet lôn teubiet, mak i rumoh ka sakét. Man mak sakét kon jeuet na teubiet sigoe-goe. Meunoe teungku asai ka lôn sôk bajée lôn dong bak pintoe sit ka iklik kleueng. Pakon ma iklik kleueng, takot meuninggai mak. Treb ka iklik kleueng teungku, ka meulhée buleuen. Na meuninggai ka mak, gohlom kleueng rab maté. Kleueng rab maté bak iklik, mak dah hana meuninggai. Lam udeb nyoe meutauhid beuna peunutoh. Allah punya sifat wahdaniyah. Esa zat, esa sifat, esa af'al. Han teujadi musibah lam alam donya nyoe meunyoe hana neupeujeuet lé Allah Taala teungku meutuwah. Adak beu maté, kling bak iklik, teutap han meuninggai mak teuh meunyoe gohlom trok ajai. Adak meuseuribée boh ikoh uleue, meunyoe Allah hana neupeujeuet musibah, teutap han musibah mak meutuwah. Lagée contoh keujadian lom mupok miong. Asai ka mupok miong dong thot bajée balot. Bajée thot barô mantong, barô trok paket. Balot miong jak tanom lheueh na seumayang jeunazah hom. Na nyang gawat lom woe rumoh bloe sira tujoh boh umpang meuseudeukah. Beu sira saka hanjeuet. Meuhai teungku, oh. Nyang aneh lom watée mupok miong cok honda peubloe soe yue. Nyang brat gawat watée mupok miong dong, watée mupok ureuëng balap. Mupok miong dong, mupok ureuëng plueng. Tho mulia ureuëng ngon miong? Ka mulia ureuëng. Man pakon cit mupok miong dong mupok ureuëng neuplueng? Meunoe teungku, mupok miong kudong takot musibah ukeue. Man mupok ureuëng pakon neuplueng? Takot musibah aju ipoh. Nyan sifeuet tiarah nyan boh keudeh. Lhée boh sifeuet nyan hana sunyi bak manusia, salah satunya zannus su, brok sangka keu gob. Maka watée na ureuëng meuninggai malam Jumat, uroe Jumat beugét dan ureuëng mulia nyan Allah jaga bak adeueb kubu. Nyang keudua neujaga lé Allah Taala bak adeueb kubu adalah muadzin, tukang azan. Nyoe tugaih tanyoe nyang agam-agam, nyang muda-muda aduen meutuwah. Nyoe pat meulasah pakat udeb seumayang jamaah limong boh watée. Suboh, leuhô, asa, meugreb, isya, azan sigoe sapoe. Muadzin ureuëng hebat. Soe mantong azan seulama 7 thon, pakat ureuëng seumayang jamaah, kataballahu lahu bara'atan minan nar, Allah tuléh uroe kiamat glah bak nuraka. Soe mantong azan seulama 12 thon, pakat ureuëng seumayang jamaah, wajabat lahul jannah, uroe kiamat wajéb tamong syeuruga. Meurunoe azan. I kamoe inong teungku na peureulée meurunoe azan, meurunoe cit mak. Lafaz azan beujeuet teuh. Pakon? Kareuna na teumpat nyang jeuet geuazan lé ureuëng inong bila hana ureuëng agam. Kareuna azan nyoe kon cuma bak seumayang. Memang tanyoe ureuëng inong hana geuyue azan watée seumayang kamat mantong mak. Tapi na teumpat nyang jeuet azan buet ureuëng inong. Kareuna azan kon cuma bak seumayang. Geutuléh lam kitab. Peue teuma geutuléh lam kitab, sebagaimana sunat azan bak seumayang, na padum boh teumpat-teumpat nyang laén geusunatkan azan. Nyang peurtama sunat azan bak laén seumayang teuh keutika na keubakaran. Tutong rumoh, tutong keudè, peue nyang tutong azan. Keucuali tutong broh, bèk na azan, geuteut droeneuh lé ureuëng teuk broh. Man azan bak tutong rumoh niko ka hana meusti lagak that su. Óh lheueh nyan nyang keudua geusunatkan azan watée lahé aneuk miet. Nyoe nyang muda-muda dua uroe teuk meukeuluwarga aduen meutuwah meurunoe azan. Kadang roh tameukawen ngon ureuëng inong, ya ureuëng inong nyan na ijak beuet meulhée buleuen. Geutanyoe lakoe na tabeuet sibuleuen siteungoh. Biasa meunyoe peurumoh na beuet, lakoe na beuet, nyan panggilan hangeup teuh, abi umi. Tadeungoe panggilan sang na dayah lhée boh tingkat sapoe. Bak lahé aneuk ikheun lé peurumoh, "Abi, si nyak ka lahé." Peue teuma? Geupeugah lé gurée lôn jameun bak kitab watée beuet geuyue azan. Nyan bèk na reuncana pura-pura sakét pruet. Sakét pruet kujak umeun keuh ya ayah siat. Panggilan abi umi azan ayah tuan. Malée abi-abi laén. Azan nyang muda-muda. Óh lheueh nyan geusunatkan azan lom keutika na ureuëng brok akai. Na ureuëng meulhö, na ureuëng meugu, nyan hana payah peublah. Azan mantong. Keujadian di likot Kapolres di Bireuen ideh. Kana dayah saboh, ha. Pimpinan jih Abia ureuëng nyoe hôi. Saboh uroe neuwoe Abia. Na ureuëng meulhö bak keudè. Geupeudong moto, geutreun, geuhayuek ridak, geuazan. Awak meulhö saboh sahoe jak. Tapeublah, tumbok meuninggai teuh. Bak ureuëng brok akai hana geubi peublah, pucit geuyue azan. Óh lheueh nyan geuyue azan lom keutika na ureuëng isandrong. Inoe peue ikheun? Teumamong. Masruk. Phop-phop. Barangkapeue jeuet. Nyan keutika na ureuëng isandrong azan, insya Allah puléh. Óh lheueh nyan geuyue azan lom bak ureuëng beungéh. Beungéh sabab iblih, sabab syaitan, jih akai plueng keutika ideungoe azan. Teumasuk geuyue azan keutika fi mahmum, bak ureuëng susah. Nyan bak ureuëng susah azan. Tanyoe muda-muda teuh taduek bak keudè taeu ngon. Tahe teungoh cawa glah kupi cék nyang kupi itam rab putéh bak cawa. Tahe ateueh kupi nyan. Mong minét kai cawa, hana piôh-piôh. Tapéh bak bahô, ôk peutahe that. Susah lôn. Pakon? Ai baroesa jih tunangan keudeh peudada. Man tunangan kan seunang, keudua uroe teuk jih meukawen, na peurumoh keu, na soe peuduek bu, na soe rab bajèe keu. Peue seunang. Jeulamé 12 manyam barô kuba dua, 10 teuk na empat. Barô kubaca beurita si manyam 7 juta teungoh kali ju. 10 juta, 10 manyam kali 7 juta teungoh, 75 juta. Buet taék u saboh Aceh takontrak u, han meurumpok di na jeulamé. Jadi pakon? Susah ko. Ah, ci duek beutimang. Meunan iduek ngon timang bak keudè taazan ju teuka. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Hai buka azan bak keudè gob kaduek aju ilèe. Abéh azan tanyong, kiban mantong susah. Meutamah azan. Azan lom. Bak ureuëng susah geuyue azan. Lôn teungku sabe lôn deungoe azan, tapi hana gadôh cit susah, malah meutamah. Na cara laén untuk gadôh susah? Na. Bacakan bismillahirrahmanirrahim. La haula wala quwata illa billahil aliyil azim. Iji watèe neubi susah lé Allah, mak, teungku meutuwah. Ji susah nyoe bèk gadôh, bèk bagah-bagah that tapeugadôh. Bèk asai ka susah, usaha mita jalan kiban cara beugadôh susah, han geubi bagah. Pakon? Karena geupeugah lam kitab, ketika sidroe-droe manusia nyoe tertimpa desya, ipeubuet desya, sedangkan jih hana ipeubuet amalan nyang deungon amalan nyan amphon desya, maka cara Allah geupeuamphon desya jih, Allah neubi susah keu jih. Maka watèe neujok susah lé Allah Taala, nikmati sejenak susah itu. Nikmati. Keunan bahasa kheun-kheun lé gurèe, watèe geubi phét, bèk langsong taulèe, kadang jeuet keu ubat. Watèe geubi maméh, bèk langsong taôt, kadang jeuet keu peunyakét. Maka watèe geujok susah lé Allah, nikmati sejenak susah nyoe, terkadang ngon susah nyan amphon desya. Na cara laén, Teungku, seulaén azan ngon zikir tanyoe untuk peugadôh susah na? Sering-seringlah ziarah bak kuburan. Jak-jak bak kubu, mak. Ziarah kubur mengingatkan tanyoe kepada maté. Tanyoe meunyoe sering tajak bak kubu, Teungku, teuingat keu maté. Tapi meunyoe gadoh tajak bak keudè kupi, hantom jak bak kubu. Gadoh tajak bak teumpat keramaian, hantom jak bak kuburan. Nyoe tanyoe akan tuwoe keu maté. Maka gurèe-gurèe geutanyoe, ulama-ulama awai, asai ka malam-malam gak duek bak kubu keudroe. Lagèe tadeungoe kisah Abu Karimuddin Alubili Aceh Utara, mak. Beliau asai jula-jula malam neuteubiet dari rumoh. Ho neujak bak kubu nak duek-duek keudroe nyan. Peubuet neujak peugöt renungan bahwa saboh saat tanyoe akan meuninggai, akan talop lam uruek. Pertama, ziarah kubur mengingatkan tanyoe kepada maté. Yang kedua, ziarah kubur menghilangkan kesusahan. Gadôh susah teuh. Lôn Teungku ka lhèe uroe kujak bak kubu hana gadôh susah. Pajan neujak? Lheueh seumayang leuhô, oh, ci jak lheueh maghrib. Lheueh seumayang maghrib, ci jak bak kubu, han gadôh susah na. Na Teungku malam baroe dua goe lôn jak lheueh maghrib, hana cit gadôh susah. Malam nyoe teuk poh 2 jak. Nyang gohlom trok bak kubu, pintoe geureubang ka gadôh susah. Ziarah kubur menghilangkan kesusahan, ngon sabab azan pula gadôh susah. Jadilah muadzin, muadzin ureueng hebat, lam kubu han brok manyét, lam kubu han adeueb lé Allah. Nyang keulhèe, han adeueb lé Allah Taala lam kubu, syahidun, ureueng syahid. Syahid na syahid donya akhirat, meuninggai lam prang kafé lagèe para sahabat, prang Badar, prang Uhud, wafeuet, syahid donya akhirat, Allah jaga bak adeueb kubu. Nyang keudua, syahid akhirat. Toh Teungku syahid akhirat nyoe le macam. Ureueng meuninggai teungoh mita ileumèe, teungoh duek lam dayah, teungoh beuet bak meulasah, teungoh deungoe dakwah, teungoh deungoe ceuramah meuninggai. Nyan syahid akhirat, Allah jaga bak adeueb kubu. Nyang keudua, syahid akhirat meuninggai karam lam laôt, hanyut lam krueng. Tutong lam rumoh, meutimpa bangunan watèe teuh lagèe geumpa Pidie Jaya, nyang ban baroesa dua geubeugu kau likot, pesantren di Sidoarjo, lhèe boh tingkat ambruk, santri teungoh lam bangunan keuneuk seumayang, meuseupet ngon bangunan meuninggai, syahid akhirat Allah jaga bak azeub kubu. Teuh lom, ureueng meuninggai seubab mupok bak jalan musibah. Ureueng meuninggai tutong, teumasok ureueng meuninggai ipoh lé pruet. Kiban meuninggai ipoh lé pruet, kon meugiduek ngon pruet raya gob. Peucit maté seubab peunyakét lam pruet. Meuntah ciret meuninggai, syahid akhirat. Seubab lambong meuninggai, syahid akhirat. Allah jaga bak azeub kubu. Teuma Teungku kamoe peuneulit nyoe rata-rata lambong sang malam nyoe meucok keusimpulan hana meuubat lé. Peucit preh maté. Bèk, sakét lambong meuubat, bit han puléh seubab lambong meuninggai, Allah jaga bak azeub kubu. Teumasok ureueng inong meuninggai keutika meulahirkan, nyan ureueng inong nyan syahid akhirat. Lakèe meu'ah, sekalipun meulahirkan, yaitu daripada hamil yang disebabkan oleh zina, nyan maté bak tapeulahé aneuk zina nyan pula teumasok syahid akhirat, Allah jaga bak azeub kubu. Sakét hamil mak, sakét meulahirkan, saba mak meutuwah, kareuna tanyoe kheun Aminah, aneuk nyang tapeulahé kheun Rasulullah. Seudangkan Ibunda Aminah keutika hamil neupeulahé Rasulullah, beliau hana sakét, hana leulah, dan hana keuluh keusah. Itulah mukjizat nyang keupeuet. Nyang keulimong, keutika Rasulullah lahé, beliau pernah neupeususu lé Halimatus Sa'diyah. Halimatus Sa'diyah nyoe mak lakèe meu'ah, salah saboh dua boh mom beliau hana ie. Keutika neupiep lé Rasulullah, mom nyang hana ie diteubiet luar biasa, seb keu Rasulullah pula keu aneuk-aneuk Halimatus Sa'diyah. Keumudian nyang keunam, keutika lahé Rasulullah, bak 12 Rabiul Awal, syaitan han leupah diék u langèt mak. Ibeudôh syaitan ijak bak Iblih ipeugah, "Kamoe uroe nyoe han leupah meu-ék u langèt, biasa leupah." Kheun Iblih, "Aci keulileng donya jak kalon peue teuma na keujadian." Beudôh syaitan ditawaf donya nyoe ikeulileng. Tahu-tahu trok u Meukah, dikalon sidroe bayi barô lahé tuboh bayi meucahaya u langèt, geukeulileng lé malaikat. Beudôh syaitan peugah bak Iblih. Ikheun lé Iblih, "Nyoe kheueh seubab han leupah ka-ék u langèt, kareuna nyan lahé peumimpin alam, Muhammad rahmatan lil alamin." Syaitan mak lakèe meu'ah, nyoe jih aneuk Iblih. Neupeugah lam kitab Muraqi Al-Ubudiyah, syaitan aneuk Iblih na sikureueng. Dia punya nama dan punya pekerjaan. Na syaitan nama jih Teungku Akwar, pat buet ipeuzina-zina manusia. Asai meusapat ureueng inong ngon ureueng agam, teutab na jih nyang keu lhèe tukang peuzina. Óh lheueh nyan na syaitan, syaitan matun. Maka bèk boh-boh nan aneuk matun. Pat ikeureuja syaitan matun nyoe, igoda manusia untuk seumulet sabé. Maka keu na ladôm ureueng Teungku 'et saboh gampông meusidroe dua na biasa. Asai peugah haba ôk mandum jih. Teudeungoe ceurita, lôn na Pajero, lôn na Fortuner, macam ceurita. Teutajak rumoh meugrek tulak tapéh tan. Sulet, pakon seumulet Teungku? Matun tukang goda jih. Na syaitan wasnan, na syaitan walhan, sikureueng awaknyan mandum, teumasok syaitan dasim. Pat buet syaitan dasim, igoda manusia supaya tuwoe baca bismillahirrahmanirrahim. Padahai Rasulullah neupeugah lam hadis, "Kullu amrin dzibalin lam yubda bi bismillah fahuwa aqta." Setiap buet nyang gèt nyang tanyoe peubuet hana bismillah bak awai Teungku meutuwah, nyan gadôh beureukat. Pajoh bu buet gèt, jieb ie buet gèt, hana bismillah gadôh beureukat. Ho beureukat icok lé syaitan. Maka geuceurita lam kitab Johar Mauhub, syaitan na dua. Na syaitan pijuet, na syaitan tumbon. Nyoe teuh lôn peugah lagèe nyoe hana sieu ateueh ngon. Ya, cukéh ngon kah tumbon, syaitan bak kah tumbon kon. Saboh uroe meurumpok nyang pijuet ngon nyang tumbon nyoe, peugah taba dua. Ikheun lé syaitan tumbon bak nyang pijuet. Ai ngon, pakon bapok-bapok that patinggai. Lôn tinggai peuneulit. Bak soe? Bak sidroe ureueng malém. Thai neujieb ie neupajoh bu, bismillah hana pri bak babah. Beureukat keudroe keu bandum lôn hana teupuna maka pijuet lagèe rupa. Ibalek tanyong lé nyang pijuet nyan, mai kah pakon gab that? Patinggai. Sama jih peuneulit. Bak soe? Bak ureueng bangai. Asai neujieb ie neupajoh makanan hantom na bismillah. Beureukat keu lôn bandum droe gata teupuna, maka lôn tumbon lagèe rupa. Maka mak meutuwah, teungku meutuwah ureueng syik lôn, peue mantong neujieb, peue mantong neupajoh, Bék tuwoe-tuwoe bismillah bak babah. Pakon? Supaya nak na beureukat. Meunyoe hana beureukat, ka kheueh. Meunyoe hana bismillah, beureukat hana, icok lé syaitan. Óh lheueh nyan bismillah nyoe hayeue teungku. Dit na hayeue bismillah, teukeudi na tuba racôn lam makanan aléh. Tho peugah, geuceurita juga lam kitab Jauhar Mauhub. Sidroe ulama nama beliau ma Abi Muslim Al-Khaulani. Saboh uroe iboh ie lé lamiet, iboh racôn u dalam. Ibot, geucok lé Abi Muslim, "Bismillahirrahmanirrahim," plak geujieb. Jangankan meuninggai, meusakét geutan. Padum uroe keumudian itamong lamiet itanyong, "Abi, baroesa na lôn beuet ie keudroe, na lôn boh racôn lam ie. Lôn kalon jangankan meuninggai, meusakét hana, Abi, pakon?" Jaweueb lé Abi Muslim, "Lôn asai lôn jieb ie hana pri bak babah Bismillahirrahmanirrahim, beureukat bismillah nyan kheueh sehingga aléh tuba, aléh racôn." Maka mak meutuwah, bacakan Bismillahirrahmanirrahim. Teuma teungku kadang-kadang tuwoe teuh. Peulom watée makanan mangat, tée minuman mangat, hantom taeu gohlom ibeuet ka tarungkôm. Tuwoe teuh keu bismillah. Soe tukang peutuwoe? Itulah syaitan, aneuëk Iblih, namanya Dasimon atawa Dasim. Aneuëk Iblih itulah syaitan, bak 12 Rabiul Awal han leupah di ék u langét. Itulah mukjizat. Yang terakhir, mak, mukjizat lahé Rasulullah yang ketujuh, beliau watée lahé lam keadaan sujud kepada Allah. Diteubiet bak babah Rasulullah watée nyan kalimat, "Ummati, ummati, ummati." Umat lôn, umat lôn, umat lôn. Ban lahé neuhôi umat. Ketika keuneuk wafeuet, Rasulullah neutanyong umat. Bahkan ketika sakét teusut nyawöng neukheun lé Rasulullah, "Umat lôn singoh na irasa sakét nyoe?" Dirasa. Ada ék jeuet bék neupeurasa bak umat lôn, tapi neupeurasa bak lôn mandum sakét, bék dirasa sakét sut nyawöng lé umat lôn. Nyoe dum sayang Rasulullah terhadap geutanyoe umat. Ketika bangkét uroe kiamat, mak meutuwah, Rasulullah neuduek di sampéng kubu teungoh neusampôh abée nyang na bak ulée droeneuh nyan. Trok Jibril Mikail neuba pakaian syeuruga. Hana neutanyong lé Rasulullah kiban lagak syeuruga. Hana neutanyong kiban bidadari lam syeuruga. Yang Rasulullah tanyakan pertama kali, "Ya Jibril, aina ummati?" Pat umat lôn, wahai Jibril? Sayang teungku Rasulullah keu umat, sayang. Cinta Rasulullah keu umat, cinta. Saat neupeugah lé Jibril, mak, bak Rasulullah bahwa uroe kiamat na umat neuh nyang tamong lam nuraka. Bak watée nyan lhée uroe lhée malam Rasulullah hana mangat babah, neupajoh bu hana mangat, neupajoh makanan hana mangat, neujieb ie hana mangat. Pakon? Peurasaan beliau teuingat terhadap umat uroe kiamat na lam nuraka. Maka coba tanyoe nyang hadir malam nyoe, mak, ayah ban bandum, tanyoe umat Rasulullah, beusayang, beucinta tanyoe terhadap Rasulullah, dan bila lam até mak, ayah na rasa rindu keu Rasulullah, meunyoe mudah raseuki, jak u Madinah untuk ziarah Rasulullah, teungku meutuwah. Nyoe malam nyoe neupeugét dakwah, baroesa neumeukhanduri, mak, neupeurayeuk uroe lahé Rasulullah, bahkan tiep thon lagée nyoe tapeugét, tarayakan hari kelahiran Rasulullah. Di mana Rasulullah itu? Rasulullah, mak, beliau di Madinah, di bawah kubah ijo Masjid Nabawi. Diyueb kubah ijo Masjid Nabawi Madinah, di sinan Rasulullah istirahat. Na lhée boh kubu hinan, Rasulullah, Abu Bakar, dan Saidina Umar. Siti Aisyah pernah geumeulumpoe, seakan-akan lhée boh buleuen ditamong lam rumoh beliau. Neupeugah lé Siti Aisyah bak ayah, bak Abu Bakar, "Ayah, lôn na lôn meulumpoe, ayah." "Peue tameulumpoe neuh?" "Lhée boh buleuen ditamong lam rumoh lôn." Neujaweueb lé Abu Bakar, "Aneuk, lhée droe ureuëng mulia singoh akan geutanom lam rumoh gata." Watée wafeuet Rasulullah, seumiyueb lam kama, yaitu rumoh Siti Aisyah. Neukheun lé Abu Bakar watée nyan, "Aneuk, nyoe kheueh buleuen peurtama nyang tamong lam rumoh gata." Maka meunyoe rindu até keu Rasulullah, mak, ziarah Madinah. Jak u Madinah. "Man zara qabri wajabat lahu syafaati." Soe mantong saweue kubu lôn, uroe kiamat wajéb lôn jok syafaat keu ureuëng nyan. "Man zarani ba'da mauti faka'annama zarani fi hayati." Soe mantong jak saweue lôn keutika lôn ka wafeuet, lagée dijak saweue lôn jameun keutika lôn mantong udeb. Jak bak Rasulullah, mak. Jak bak Rasulullah, teungku meutuwah. Uroe nyoe ureuëng teupakat jak saweue Nabi hana galak. Alasan geupeugah hana péng. Teutapi takalon moto geubloe aju-aju, rumoh geupeugét aju-aju. Sebenarnya kan hana péng. Peue teuma cit rasa rindu tanyoe keu Rasulullah. Teuingat até tanyoe keu Rasulullah, hana teuingat. Padahai beliau hadir merubah keadaan dunia. Beliau hadir hanya untuk menyelamatkan umat manusia mak meutuwah. Soe tulông tanyoe singoh uroe kiamat, hana laén meunyoe kon Rasulullah. Maka uroe nyoe meunyoe mudah raseuki, bék weueh até neuh 30 juta, jak saweue Rasulullah di Madinah, dang-dang tawoe meuhadab Allah. Ka han ék neujak limong goe 10 goe, ét sigoe siumu udeb, meunyoe mudah raseuki usahakan beutrok mak u Madinah, jak saweue Rasulullah. Rasulullah di Madinah. Rasulullah di Madinah, jak saweue mak. Teungku, na amalan nyang deungon amalan nyan trok u Madinah? Na. Dua boh surat. Neutem amai. Dua boh surat, meunyoe neutem amai, mudah trok u Madinah. Nyang peurtama surat méuh, nyang keudua surat tanoh. Cok méuh peubloe ladôm, keupeue raya-raya that méuh neusok neukeubah. Cok tanoh neuheun ladôm peubloe, seubahagian tinggai, seubahagian beurangkat u Madinah. Serius mak lôn peugah. Amalan na lôn deungoe-deungoe neupeugah-peugah lé ureuëng peugah lam sujud mak, sujud terakhir sembahyang. Sebenarnya ban-bandum sujud nyoe di samping tabaca tasbih subhana rabbiyal a'la wa bihamdi, baca doa. Karena watée tanyoe paleng toe ngon Allah lam sujud seumayang. Maka bak watée nyan baca doa peugah bak Allah Taala. Lam sujud terakhir juga boleh mak. Lheueh subhana rabbiyal a'la wa bihamdi lhée goe, baca seulaweuet sigoe trok. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad, baca doa lhée goe trok. Allahummarzuqni ziyaratal haramain. Allahummarzuqni ziyaratal haramain. Allahummarzuqni ziyaratal haramain. Meunyoe yakin bak neubaca mak, insya Allah, Allah peutrok bak dua boh tanoh hareuem. Trok u Meukah, trok u Madinah kon ngon péng teungku meutuwah. Ramé that ureuëng le péng han trok ijak, dan ramé that ureuëng trok u Meukah Madinah tanpa menghabiskan uang. Teuma jalan trok u Madinah, itulah izin daripada Allah. Surat izin untuk trok Meukah Madinah bak Allah peugah, "Ya Allah, neupeuizin tuboh nyoe, ya Allah. Tuboh nyang le that desya nyoe, ya Allah. Neupeuizin, ya Allah, beutrok lak saweue Rasulullah di Madinah. Beutrok lôn jak tawaf Ka'bah Droeneuh di kota Meukah. Neupeuizin tuboh nyoe, ya Allah, beutrok bak dua boh tanoh hareuem Meukah Madinah." Nyoe mak, kon ngon péng trok teukeudeh. Izin bak Allah lakée. Maka bék neulakée péng. Meunyoe neulakée péng watée geujok péng kon keudeh pingan, ho cit, harôh neubloe moto neupeugét rumoh. Izin lakée bak Allah. Meuáh lôn peugah mak, kon keuria lôn. 2025 nyoe, buleuen 1 uroe nyoe. Tanggai 1 buleuen 1. Paih malam tahun baru, izin Allah, lôn beurangkat umrah. Na ureuëng beuet i blang blaih déh saboh bilék ngon lôn watée nyan. Alhamdulillah, beliau neupeugét travel neuba-ba ureuëng umrah. Neukheun bak lôn, "Gurée," keubeutulan awai lôn bacut watée nyan glah leubeh awai lôn. "Gurée neujak umrah." "Hai jeuet lôn peugah, tapi péng hana." "Hana peue neujak aju, tajak singoh ureuëng nyoe jak." Beliau neuba-ba ureuëng umrah, neuba lôn bak watée nyan tideue. Trok u Meukah teungku meutuwah, di Masjidil Haram, bék na salah, aléh seumayang asa, aléh leuhô ka tuwoe lôn. Na ureuëng di sampéng lôn. Peugah haba ngon lôn, tanyong bak lôn, "Ustaz dari mana?" Lôn jaweueb, "Saya dari Aceh, Pak." "Bapak dari mana?" "Saya dari Palembang." Palembang. Peugah-peugah dah haba. Tanyong ilôn bak bapak nyan, "Bapak, apa pekerjaan Bapak di sana? Peue buet neuh di Palembang, nyang sehingga kok jai péng trok neuh keunoe?" Neujaweueb lé bapak nyan, "Ustaz, saya tukang ojek." Pat keureuja? Bak kanto bupati. Asisten gubernur. Kon. Awak dong bak simpang. Preh-preh ureuëng puwoe rumoh. RBT. Ketika Allah neupeuizin tuboh mulia nyan, adak buet dari RBT trok tanoh hareuem Meukah. Seb jai uroe nyoe ureuëng ijo kaya deh. Moto ituka-tuka tamah. Sigoe-goe tuka tamah moto habéh péng 10 juta, 15 juta. Tatanyong padum goe ka lheueh ka trok tanoh Meukah, hareuem Meukah, hareuem Madinah, meusigoe gohlom. Moto Pajero padum yum, Fortuner padum yum. Tatanyong ka lheueh trok na saweue Rasulullah, padahai habéh péng jak u Madinah hanya 30 juta. Gohlom trok. 30 juta ka limong manyam meuh sagai. Bak takue limong, bak jaroe limong, bak aki limong, euncit, Na méuh geusôk meu-20 manyam, geutuka-tuka keudroe geupasoe-pasoe lamari, jak bak nujoh méuh nyoe, jak bak pesta méuh jih. Tatanyong ka lheueh trok u Madinah, gohlom peutimang méuh nyan. Maté teuh, icok méuh lé ahli waréh, tawoe bak Allah, gohlom trok tanoh hareuem Meukah, hareuem Madinah. Biet mak meutuwah, meunyoe biet rindu até neuh, ziarah Madinah untuk jak saweue Rasulullah. Nyang keudua, meunyoe cinta dan sayang keu Rasulullah, ikuti perintah-perintahnya. Teuh perintah Rasulullah, itulah belajar ilmu agama. Udeb nyoe mak beuna beuet, ngon tabeuet na iéleumé. Keutika ka na iéleumé, tanyoe akan na alat untuk beramal mak meutuwah, teungku meutuwah. Maka, meunyoe sayang dan cinta keu Rasulullah, keutika na majelis iéleumé, na pengajian lam gampông, hadiri mak meutuwah sebagai bentuk tanyoe taikot perintah Rasulullah nyang ka lheueh neupeurjuangkan agama Allah seulama 23 thon, neukeubah agama nyoe bak geutanyoe, neuyue peulajari mak ilmu agama. Tauhid wajéb beuet, fiqah wajéb beuet, tasawuf pula wajéb beuet. Mudah-mudahan tawoe meuhadab Allah, tanyoe geutueng oleh Allah dan neuteurimong tanyoe lé Rasulullah sebagai umatnya. Cinta Rasulullah keu umat luar biasa, ban lahé ka neuseubut ummati. Nyoe keuh nyoe mak, tujoh boh mukjizat teujadi keutika lahé Rasulullah bak 12 Rabiul Awal, sebagaimana neusampaikan oleh Abu Nasrun, neutuléh bak binéh daripada kitab Majalisus Saniyah. Amin ya rabbal alamin. Wallahu a'lam bissawab. Beuet jaroe taaminkan doa. Na'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi'u mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhikal karimi wa 'azimi sultanik. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma inna nas'aluka ridhaka wal jannata wa na'udzubika min sakhatika wan nar. Allahumma ighfir lana dzunubana wa liwalidaina warhamhuma kama rabbayana shaghira. Allahumma la tada' fina syaqiyya wa la mahruma. Allahumma a'inna ala dzikrika wa syukrika wa husni ibadatik. La haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Allahumma ahyina bil iman, wa amitna bil iman, wahsyurna bil iman, wa adkhilnal jannata ma'al iman. Allahumma rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana hab lana waladan saliha bi barakati nabiyina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Hanya sekian dan demikian. Terima kasih di ateueh segala perhatian. Mohon beurayeuk that-that meu'ah di ateueh le that kekurangan, teupeh hati, teupeh perasaan. Akhirul kalam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.